Obat tradisional lainnya untuk batuk kering adalah madu. Orang dewasa dan anak di atas 1 tahun dapat minum madu sebagai obat batuk kering alami. Kandungan zat antibakteri dan anti peradangan dalam bahan alami ini bisa menenangkan tenggorokan yang sedang iritasi. Kunyit. Obat tradisional lainnya untuk batuk kering adalah kunyit. Kunyit mengandung senyawa kurkumin yang potensial sebagai bahan anti peradangan, antivirus, dan antibakteri alami. Tambahkan 1 sendok teh kunyit bubuk dan sejumput lada hitam ke dalam secangkir minuman hangat. Jahe. Obat tradisional lainnya untuk batuk kering adalah jahe. Selain kunyit, jahe juga mengandung zat antibakteri dan anti peradangan alami. Cukup seduh beberapa ruas jahe ke dalam air hangat. Tambahkan madu agar wedang jahe lebih nikmat dan ampuh untuk obat batuk kering. Minyak kayu putih. Obat tradisional lainnya untuk batuk kering adalah minyak kayu putih. Aromaterapi dengan minyak kayu putih juga bisa membantu menenangkan batuk kering. Tambahkan kayu putih ke dalam diffuser atau oleskan minyak kayu putih agar pernapasan lebih lega, terutama di malam hari. Perasan jeruk segar. Obat tradisional untuk batuk berdahak adalah jeruk segar. Penderita batuk berdahak perlu banyak mengonsumsi cairan, terutama yang mengandung vitamin C tinggi. Perlu diketahui, paru-paru perlu asupan cairan yang cukup untuk mencegah terbentuknya lendir. Minum perasan jeruk segar tak hanya menghidrasi tubuh, tapi juga bisa menambah asupan vitamin C yang baik untuk meningkatkan daya tahan tubuh. Mandi air hangat. Obat tradisional lain untuk batuk berdahak adalah mandi air hangat. Mandi air hangat juga dapat membantu melembabkan sekaligus memecah lendir di saluran udara bagian atas penyebab batuk berdahak. Saat batuk berdahak kambuh, coba mandi air hangat dengan pancuran sampai uapnya memenuhi kamar mandi. Hirup uap hangat tersebut setidaknya 5 menit. Makanan pedas. Obat tradisional lain untuk batuk berdahak adalah makanan pedas. Saat batuk berdahak dan produksi lendir di tenggorokan meningkat, penderita dianjurkan makan makanan pedas. Kandungan zat capsaicin dalam cabai atau bumbu makanan pedas dapat membantu mengatasi batuk berdahak dan hidung tersumbat karena alergi. Sup ayam. Obat tradisional lain untuk batuk berdahak adalah sup ayam. Sup ayam adalah obat pereda flu alami yang dapat membantu mengatasi batuk dan pilek. Kombinasi antara kuah hangat, uap, rempah-rempah, garam dapat membantu mengobati batuk secara alami sekaligus melawan infeksi flu. Itulah berbagai bahan tradisional yang ampuh untuk obat batuk berdahak dan kering. Ingat, sebelum menggunakan bahan tradisional sebagai obat batuk, konsultasi dahulu dengan dokter Anda. Mohon dukungannya sama channel Yasir Cikal ini, supaya lebih mangprang, dengan cara di-subscribe, di-like dan di-share. Terima kasih.